Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, peb noog tus Nyiaj Tswb tus muam Hmoob Thoj, nws tas yog nws ib tug muam Hmoob Thoj no na, Nyiaj Tswb ib tug muam no. Peb noog tus muam no has ob peb lub lug tso, muaj dab tsi kuv mam tham rau peb noog koom ua kev lom zem ua si ib tsoom phooj ywg. Los mus tso tij Nyiaj Tswb no yom. Tab sis 10 phav los las ntawd no ces tsis yog hais tias tso es tag nws lub txim lawm, 10 phav los las ntawd no ces txawm zoo ib yam li es peb mus daus tsheb no na yom, es peb them ib qho me me es peb coj peb lub tsheb los tsev xwb no na yom. Nws tseem zoo li ntawd es tseem yuav mus xub los yog mus hais lawm yav tom ntej. Tab sis nyab cia li rho 10 phav los las mus tso ces tij thiaj los. Ces tij los txog ces hmo ntawd nkawd pw ces tij yeej hais tag puas tsav puas yam lus phem lus zoo, tij yeej hais tag, nkawd yeej sib quaj sib nyiav, koj yeej nyiav kuv ib chim kuv nyiav koj ib chim, koj plhws kuv ib chim kuv plhws koj ib chim. Tej no ces yog nyab Nyiaj Tswb yau ua tus tham qhia rau peb na. Ces no nkawd yeej sib quaj txaus nkaus ib hmo kaj ntug. Ces tij yeej quaj plhws nyiav hais tias kuv tus me niam zoo nkauj, niam siab dawb siab zoo, tus me niam tes nquag tes zoo. Ces yeej quaj txaus, yeej sib quaj sib nyiav txaus ib hmo kaj ntug ntawd ces nkawd yeej tsis pw, nkawd yeej sib quaj sib nyiav ib hmo, nyab yeej cheem nyab yeej hais tij ib hmo, nyab yeej tsis pub tij no nrug li, nyab yeej tuav rawv ces nkawd yeej sib zias sib zij ib hmo nkaus kaj ntug plaws. Ces no nyab yeej hais txhij hais txhua tab sis tij los tij yeej hais txhij hais txhua rau nyab. Tij yeej hais tias kom nyab txhob khuv xim, txhob quaj, txhob tu siab, es tij mus los tij yuav mus kaj mus huv, tij yuav mus no daws tej teeb meem, tij yuav mus hais tej teeb meem ntawd no na yom. Ces ua ntej thaum tij yuav tuag ces tij thiaj li hais ib zaj kwv txhiaj teb uas Maiv Teb Lauj zaj, thiab tij thiaj li hais tau ob zaj txiv xaiv. Ces tij yeej qhia nyab hais tias yog tij tuag lawm ces tij lub ntees kom ua li cas rau li cas, thiab tsis tag li ntawd los tij lub ntees ces kom muab tij ob zaj txiv xaiv ntawd coj los tso rau tij xwb. Ho ua ntej thaum tij tuag es yuav thau tij los pam no ces kom nyab lawv tais ib co yaj khaum ceeb khaum hlawv rau tij tag, es nyab lawv mam li no qhuab ke rau tij es mam ua kev cai rau tij. Es txog hmo hais xim ces kom tso tij ob zaj txiv xaiv ntawd rau tij, es tij yeej hais tseg tib si. Tij yeej hais rau nyab hais tias tij yuav tuag kom tau xwb xwb li, tij yeej tsis nyob li. Ces txawm nyab txawm cawm tau chim no los ib chim yeej tsis tau, cawm tau hnub no los tag kis yeej tsis tau. Ces nkawd yeej sib zij sib zias li ntawd ib hmo kaj ntug. Ces tij yeej hais txhij hais txhua li ntawd rau nyab. Ces xyov yog ua li cas, cas nyab cia li hnov qab hlia lawm ces tij twb kaw tag tij cov txiv xaiv thiab hais tag zaj kwv txhiaj. Ces cas nyab cia hnov qab hlia ces tos nyab nco dheev txog ces nyab mam nrhiav. Ces lawv mam sawv daws nrhiav na has cas tij twb mus txo tij txoj sia lawm xwb. Ces nyab yeej tu siab kawg. Nyab yeej hais tias nyab xav kom no zoo nyab thiaj li nrog tij tos tus me nyuam tuaj mus, tab sis mus txog es tseem ho tuaj mus muab tij kaw, tseem ho tuaj mus ua teeb meem rau tij, tij thiaj txiav txim siab tuag lawm. Zaum no peb yuav tsis tau nrog lub suab kwv txhiaj ntxiv lawm no na. Koj hais ib nyuag nrov zog os sister os, es koj puas paub txog npa ham ntawd yog vim li cas nws ho tau tas sim neej lawm? Npa ham kuv hnov mas hais tias yog tim tus ntxhais, iab ntiam hais tias nws tau mos tus ntxhais ntawd rau tom school ces tom school lawv cia li hu cov nab thib no mus ntes nws tom hauj lwm coj mus kaw tau ib hmos. Tej zaum cov kwv tij ntawd yog tus niam ho mus npeus tau nws tawm los ces hnub no thaum peb mus peb caug, hnub no yog vas thib 19 lub 10 hli ntuj 2024 no, thaum peb mus peb caug no ces nws tau mus muab nws txoj sia txo lawm no na. Es nws tua nws los yog nws noj tshuaj los yog nws dai tuag los nws ua li cas? Nws mus dai caj dab tuag, nws mus dai tuag. Nws mus dai tuag lawm. Es tus ntxhais ntawd yog nws tus ntxhais nyob tim Amelikas no los yog tus ntxhais nws tos tim ub tuaj? Tus ntxhais ntawd yog tus nws tos tim ub tuaj. yog nws tus ntxhais es nws tus niam tim ub yug ntawd na puas yog, nws tos tuaj na puas yog? Kuv yuav tawm tuaj tham ib qho lus rau peb ua kev xaav yom. Kuv yuav tham txug ntawm kws Nyiaj Tswb tuag na tsoom phooj ywg. Kuv yuav tham nqe txug ntawm Nyiaj Tswb tuag nuav ib tsoom phooj ywg mej xaav le caag lawm. Peb thaam lug peb yuav tau saib lub hauv paug thaam, peb xob thaam tom ntsis lug ib tsoom phooj ywg. Peb txhob nim no has lug los ib yam nkaus na, peb txhob ntuv tsawb tsuas mus ntxhov. Peb txhob saib dliaj ua ntu, txhob saib neeg ua plhu. Peb thaam lug peb yuav tau thaam kag qhov kws lub hauv paug lug. Yeej vim tsis muaj lub hauv paug tsis muaj lub ntsis, yuav tsum muaj lub hauv paug muaj lub ntsis. Kuv yuav thaam cov lug no, kuv ua tsaug, kuv muab tug muam, kuv tsis paub koj lub npe na, ne koj has tas koj yog Nyiaj Tswb ib tug muam, dlaim dluab cov lug, coj lug tso hauv no ua pov thawj. Kuv muab yawm txiv Qe Dub los yog Ntaj Neeb Yaj yawm txiv dlaim dluab los yog ob peb lug lug coj lug tso hauv no ua pov thawj. Kuv mam thaam ib tsoom phooj ywg, peb thaam lug peb yuav tau thaam kom muaj pov thawj. Ib tsoom phooj ywg, kuv yuav thaam tsis saab ib leej tug twg na. Kuv yuav thaam nkaus qhov nruab nrab rau peb ua kev xaav. Yeej vim Nyiaj Tswb Thoj yog peb Hmoob ib tug phab ej has lug txaj, tab sis ua caag txug kawg nws ho lug poob rau tug xwm txheej, nws lub neej ho xaus rau tug xwm txheej zoo li nuav, yog muab hlua dlai raj paas tuag ib tsoom phooj ywg. Yog tuag nws txuj kev nyuaj sab, nws nyuaj sab dlhau qhov nyuaj sab lawm, tsis muaj hau kev tawm tau, nws has le muab nws txuj sa txu rau lub vuj mab vuj hlua. Ib tsoom phooj ywg, phooj ywg Nyiaj Tswb Thoj nws txuj sa yog xaus rau lub vuj mab vuj hlua, xaus rau nws txuj kev nyuaj sab. Ib tsoom phooj ywg, mej xaav saib yog le caag lawm? Kuv yuav thaam, kuv kuj tsis paub qhov tseeb na, tab sis kuv tsuas thaam le kws pov thawj huv kws cov video kws suav dlawg muab tso no xwb. Peb thaam lug sau fuab sau cua, peb ua tsis tau leej twg pov thawj, ua tsis tau tus twg lav thaam. Peb muab nqug tsis tau lug ua ncej xai plaub ntug, tsuas yog lug thaam ua kev xaav kev kawm rau peb lub neej peg suab no rau tom ntej, kom peb lub neej txhob tshwm sim cov xwm txheej zoo li no ntxiv lawm xwb tsoom phooj ywg. Yog tus txawj noog ces yuav has tas peb thaam lug ua kev paub kev kawm rau peb lub neej peg suab no, peb tsoom nam tsoom txiv los yog tsoom tub tsoom kiv peb txhob coj tug xwm txheej zoo li no lawm. Yog tug tsis txawj noog ces yuav has tas peb lug tawm tsaam hab lug muab luag lub koob lub npe los tas yoj luag koob xyaav luag meej no na tsoom phooj ywg. Tus tsis txawj noog yuav xaav li ntawd na. Tab sis peb thaam lug, yog leej twg lug thaam tom lub ntsis lug no ces tus nuav yog yoj luag koob xyaav luag meej. Ho yog peb lug thaam ntawm lub hauv paug no ces suav dlawg txawm has tau lus puav ho nyaav zog los suav dlawg saib qhov tseeb. Peb txhob saib dliaj ua ntu, peb txhob saib neeg ua plhu. Es yog tus neeg nws tsis muaj koob tsis muaj npe tuag no ces peb yuav has li cas has tau, tab sis yog tus neeg muaj koob muaj npe tuag ces peb yuav has tsis tau no mas qhov no yog tsis ncaj ncees na, peb yuav tsum has raws li kws txuj kev ncaj ncees. Ib tsoom phooj ywg, kuv yuav thaam qhov lug no, kuv yuav thaam nkaus li kws lub hauv paug lug, vim peb yeej tsis hnov hab peb tsis paub. Peb yeej tsis hnov tsis paub tab sis yeej vim yog tau tshwm cov xwm txheej zoo li nuav rau huv fuab cua. Peb cov tub fuab cua peb muab coj lug has, tus has tau sib los has, has tau nyaav los has. Tawm Nyiaj Tswb Thoj tus muam Maiv Lis Thoj lug has, nws yuav has, nws has tas suav dlawg lug has nws tus nug Nyiaj Tswb no, has rau qhov kws yaam kws tsis zoo noog, hab has nws tus ntxhais xeeb ntxwv no yaam kws tsis zoo noog. es puab tub tuag ib tug lawm peb yuav lug has kom tug ntawd tuag ntxiv hab peb le zoo sab li yog le caag. Nwg tsi tau tso cai rau peb has ua le cov tub yuav thuaj has puas tau kev tso cai lug ntawm puab cov tswv cuab no na tsoom phooj ywg. Es nwg yuav tawm lug has qhov tseeb no na, nwg has ib lus le kuj le has le no. Nyiaj Tswb Thoj tug dlaab laug kws yog nam yau tug dlaab laug, nwg kuj tawm lug has tas suav dlawg lug thaam mas thaam tsi muaj qhov tseeb, nwg yuav lug thaam qhov tseeb no na. Ob tug no mas puav leej lug thaam qhov tseeb, nwg thaum nwg tawm lug thaam lug yom. Tab sis ib tsoom phooj ywg, mej noog puas muaj qhov tseeb? Kuv noog tsi muaj qhov tseeb le hab na, tsi muaj qhov tseeb le yeej vim nwg muab tsi tau lub dlua kiag tas Nyiaj Tswb Thoj txuj sa mas yog qhov nuav kag, qeb nuav kag hab tawm tsi tau hab tuag. Nwg muab tsi tau lub dlua na, nwg pheej has yawm plawg yawm plawg xwb. Ho Nyiaj Tswb Thoj tug muam los muab tsi tau qhov tseeb, tsuas lug tawm tsaam cov tub fuab cua xwb. Ib tsoom phooj ywg, los yog Nyiaj Tswb Thoj tug muam Maiv Lis Thoj, kuv has le nuav na, yog peb thaam thaam lub hauv paug xwb, peb tsi thaam lub ntsis. Yog mej yuav xaav kom suav dlawg txhob muab koj tug nug Nyiaj Tswb no lug has sau fuab sau cua ces mej tuag los tuag mej vaaj mej tsev. Mej nyam tug zoo mob phem mob los mej tuag mej vaaj mej tsev, txhob muab tso sau fuab sau cua ces ntaus ncauj ntsoog yeej tsi has na. Yeej vim Nyiaj Tswb Thoj yog ib tug phab ej, Nyiaj Tswb Thoj tuag, mej yeej xaav kom teb chaws paub Nyiaj Tswb Thoj lub suab lub npe lug tuag, mej has muab tso sau fuab cua, suav dlawg coj lug thaam tsuas yog thaam nkaus le kws lub hauv paug xwb. Ib tsoom phooj ywg, nyag xaav raws nyag kev xaav na. Tug muam Maiv Lis Thoj tsim nyog tag, yog has tas Nyiaj Tswb Thoj yog ib tug neeg luag tas nqaj dlawb tsi xeeb kaas, yog tug ntxhais no, nwg tuaj nwg no tsim teeb meem koj tug nug tuag xwb, tsim nyog mej yuav tau lug qhuab ntuas tug ntxhais no. Mej tsoom nam tsoom txiv los yog tsoom nkauj muam mej yuav tau lug qhuab ntuas tug ntxhais no, caag peb noog sau YouTube, Facebook tsi hnov mej qhuab ntuas tug ntxhais no le. Suav dlawg lug tawm tsaam tug ntxhais no tas tug ntxhais no ib tug ntxhais tsi zoo, meb caab nas nlav no koj tseem lug tawm tsaam. Mas kuv xaav has tas tej zag koj yeej paub Nyiaj Tswb Thoj lub tsib kws Nyiaj Tswb Thoj tuag lawm, nwg tsi yog tim tug ntxhais nuav. Suav dlawg has tug ntxhais nuav koj has tsi txaus sab na, tug muam Maiv Lis Thoj. Mas kuv yuav lug thaam qhov hauv paug lug, yeej vim Nyiaj Tswb Thoj tuag nuav, Pov Thawj tawm sau fuab cua suav dlawg cov ncauj lug, yog tug ntxhais tau mus ceeb kas rau tom tsev kawm ntawv high school has tas yog Nyiaj Tswb Thoj tau nrug Nyiaj Tswb Thoj tus ntxhais no ua nkauj ua nraug. Tsev kawm ntawv hais le tuaj ntes Nyiaj Tswb Thoj mus nyob lub txim, mus nyob tau ib hmos hab ib nub, Nyiaj Tswb niam Nyiaj Tswb Thoj yau hais le muab 10 phav dollar mus tso, mus tso mas yog phuaj txim xwb, tsi yog taag txim. Tseem yuav lug has Nyiaj Tswb Thoj cov ncej xai plaub ntug. Ib tsoom phooj ywg, kuv xaav le nuav na, Nyiaj Tswb Thoj tsi yog ib tug neeg ruam, ib tug neeg ntse. Qhov zoo qhov phem nwg paub tag nrho, ntxim nwg yog ib tug thawj coj kwv tij ntawm cov Moob Thoj hab ntag. Txawm tsi yog thawj coj tag nrho cuab Moob Thoj los nwg yog ib tug thawj coj ntawm nwg cuab kwv tij kws luag has tas xyoob ib tsob ntoo ib txoog ntawd hab. Yog vim le caag cov ncauj xai plaub ntug nuav Nyiaj Tswb Thoj yog ib tug neeg, yeej yog neeg ncaj nceeg tag tag, yog vim le caag nwg dlaws tsi tau, es nwg yuav tsi thaam ib lus qha leej twg tas nwg lub hom phaj nwg tuag yog le nuav. Ib tsoom phooj ywg suav dlawg ua chaw xaav na, peb noog tug muam Moob Thoj kws nwg muab nam yau cov lug coj lug has tas nam yau qha rau puab, nwg muab coj lug has no ob tug sib qawg quaj sib qawg quaj ib hmos. Nyiaj Tswb Thoj hab Nyiaj Tswb Thoj tug nam yau ob tug mas sib qawg quaj sib qawg quaj, koj plhw kuv txaus kuv plhw koj txaus, koj nyav kuv txiv zoo nraug kuv nyav koj nam zoo nkauj. Nyiaj Tswb Thoj tau has cov lug tseg tas Nyiaj Tswb Thoj yuav kawg tuag kom tau xwb xwb. Tus nam yau txawm cawm tau Nyiaj Tswb Thoj Xub moos no los ib chim yuav cawm tsis tau, txawm cawm tau hnub no los pig kig yuav cawm tsis tau, nws yuav tuag kom tau xwb xwb. Ib tsoom phooj ywg, sawv dlawg xav saib, Nyiaj Tswb Thoj yog ib tug neeg ntse. Yog Nyiaj Tswb Thoj yog ib tug tuab neeg yuav luag has tas yeej yog neeg nqaj dlawb tsis xeeb kas, nws muaj ncauj nom ncauj tswv na, yuav tsum muab kev ncaj ncees los mus nthuav rau teb chaws saib. Has tas Nyiaj Tswb Thoj tus ntxhais tau txab lam Nyiaj Tswb Thoj zoo li nuav, Nyiaj Tswb Thoj yuav tsum has kom tau rooj ncej xais plaub ntug nuav lug rau teb chaws saib, kws lug tsim nyog Nyiaj Tswb Thoj lub suab lub npe kws yog nplaj teb tus phab ej. Yog vim li cas Nyiaj Tswb Thoj has tsis tau ib lus rau leej twg li, cia li muab txuj sa lug txu txav txim tuag. Kuv sawv dlawg xav na tsoom phooj ywg, nyob rau teb chaws tsis muaj kev ncaj ncees ces has plaub has ntug ces tus ntse lob lug ntau, tus ntse yuav tsum yeej xwb. Tus ruam ces nws txawm yog neeg ncaj ncees los nws ncauj lug tsawg ces nws yuav tsum swb na, teb chaws tsis ncaj ncees nws coj li no na. Tab sis nyob rau teb chaws Amelikas los muaj khab computer kuaj neeg zoo heev. Yog Nyiaj Tswb Thoj yog nws yeej yog ib tug neeg ncaj ncees tag tag, nws tsis tau ua muaj cov xwm txheej kws nws tus ntxhais has, nws yuav tsum nyom tawv mus txug qhov kws kuaj tuab neeg. Cov naj thib los yog luag kev ncaj ncees luag kuaj kag lawm, koj tsis muaj roj ntshav xyaw kuv, kuv tsis muaj roj ntshav xyaw koj ces qhov nuav yeej yog kev ncaj ncees. Ho yog luag kuaj kag yog muaj kev roj ntshav sib xyaw lawm ces luag yuav tsum paub xwb. Luag yuav tsum paub xwb. Mas raws li kuv xaav na, Nyiaj Tswb Thoj yuav tsum muab tej nuav lug luj tag nrho lawm. Nyiaj Tswb Thoj tsis yog tug neeg ruam, neeg ntse kawg nkaus na, neeg ntse kawg nkaus hais li nrhav tau kev tawm huv luag lub vuj mab vuj hlua ib tsoom phooj ywg. Yog neeg ruam ces yeej yuav tau mus nyob luag lub vuj mab vuj hlua, yuav tau mus nyob luag lub tsev nkuaj, yuav kaw txug 12 xyoos li kws has huv nuav na yom. Yuav kaw Nyiaj Tswb Thoj tus nam yau has tas yog raug Nyiaj Tswb Thoj raug lub txim ces yuav nyob txug 12 xyoos. Nyiaj Tswb Thoj twb muaj 50 tawm xyoo lawm ces Nyiaj Tswb Thoj yuav nyob 12 xyoos tsev loj cuj ces Nyiaj Tswb Thoj hais li txav txim sab tuag. Hab Nyiaj Tswb Thoj yog ib tug neeg muaj suab muaj npe ces lub suab lub npe yuav nrov mus ib tawm rau tom ntej hab ces nws tsis xav hnov nws lub npe nrov, nws hais li txav txim sab tuag na ib tsoom phooj ywg, raws li kuv xav xwb na. Yeej vim Nyiaj Tswb Thoj yog ib tug neeg ruam ruam, tsis paub tab yam nkaus rab teev, tsis paub luj sab luj qe no ces has li suav dlawg has tas yog tim tus ntxhais yog lawm. Tab sis suav dlawg muab coj lug xam Nyiaj Tswb Thoj tus nam yau hab Nyiaj Tswb Thoj ob tug, Nyiaj Tswb Thoj tus nam yau Nyiaj Tswb Thoj tug tub sib tham ib mos nkaus yam rab teev, koj muab luj txaus kuv muab luj txaus. Yog vim li cas cov ncej xai plaub ntug npaum no xwb tawm tsis taug? Es ho yuav moog rau txuj kev tuag, yog ib tug neeg zoo ncaj ncees, es nws yeej tsis tau muaj txheej sab yuav nrug nws tus ntxhais ua nkauj ua nraug los yog ua kev nam txiv. Tej xwm txheej nws yuav tsum tawm tau xwb. Tab tej neeg ruam xwb yeej tawm tau na, tsis yog ib tug neeg yuav ntse npaum Nyiaj Tswb Thoj na. Yog ntse npaum Nyiaj Tswb Thoj yog ib tug neeg phab ej, sau kwv sau tij los phab ej, yam twg los phab ej tag nrho. Es qhov nuav tawm tsis taug no ces peb ua kev xaav na ib tsoom phooj ywg, peb ua kev xaav. Nyiaj Tswb Thoj yeej pum Nyiaj Tswb Thoj lub txim txhum lawm, le caag los yuav hla tsis dlhau. Luag has tas txuj cai luaj plaub hau zoo txiv neej yawg hla tsis dlhau, nws yeej pum tau tas nws yuav hla tsis dlhau nws txuj cai lawm. Nws hais li txav txim sab tuag. Ib tsoom phooj ywg, has txug kev sib ntxo lug, ces yog li mej has na, tus neeg ntse yuav tsum yeej, Tab sis yog has txug rau kev ncaj nceeg, tham lug ncaj nceeg, mus has rau tom tsev nom tsev tswv, ua le nom tswv yuav ntseeg tus neeg ncauj nreeb tham los yuav ntseeg tus neeg ncauj tsawg tham. Ib tsoom phooj ywg, has txug ua plaub ua ntug, mej mas mej ntshai tus neeg ntse na, tab sis kuv mas kuv ntshai tus neeg ruam. Yog cov nom cov tswv nws yog ncaj nceeg ces tus neeg ruam ces nws has li cas muaj li ntawd, nws tsis hloov lug li na. Ho tus neeg ntse ces nws yuav has qab roob los has, has qab ha los has. Tus neeg ntse has lug tsis tseem ceeb. Tus neeg ruam, tus neeg hlwb tsawg ncauj tsawg li mej has mej tus ntxhais no, cov lug yog lug tseem ceeb. Yeeb vim yog muaj nws li has, tsis muaj nws tsis has, nws lub hlwb yeej tsis muaj qhov xav tas, kuv yuav has li no kom kuv txiv raug txim. Tsis muaj na tsoom phooj ywg. Yus txiv yug yug kiag lawm, yog tus ntxhais yuav mus lob ib co lub kom leej txiv raug txim no mas suav dlawg xaav na, saib puas khuai muaj. Caag lug lwm yaam muaj ntau tsis has, yog Nyiaj Tswb ntaus vom, Nyiaj Tswb tshev vom, yog tus ntxhais lob lub kom Nyiaj Tswb raug txim, Nyiaj Tswb yuav tau tshev tau ntaus, mas qhov no muaj na. Tab sis yog lug kws yuav mus lob tas kuv txiv nrug kuv ua nkauj ua nraug no, lug nuav ib sim neej tej me nyuam has tsis tau tej nam tej txiv na, raws li kuv xaav xwb. Tus neeg ncauj tsawg yuav xaav tsis tau cov no coj lug has, yuav mus tum leej txiv mob npaum nkaus li kws qhov kws yuav has kom leej txiv txuj sa tu nrho li kws Nyiaj Tswb no. Kuv xaav tas qhov no kuv suav dlawg saib qhov tseeb na. Hab peb cov ua nam ua txiv peb tau muab tus qauv no coj lug saib. Qhov no yog ib qho qauv rau peb kawm. Ib tsoom phooj ywg, kuv yuav has tsis tau tas Nyiaj Tswb Thoj yog nrug Nyiaj Tswb Thoj tus ntxhais ua nkauj ua nraug, Nyiaj Tswb Thoj txaj muag dlhau lawm rau lub teb lub chaw, Nyiaj Tswb Thoj has li xum muab txuj sa tu, kuv yuav has tsis tau. Kuv yuav has tsis tau tias tus ntxhais tsis tsim txaj ua meb cab nram ntav li kws suav dlawg has, muaj ib plab tsaub cia li lug tum Nyiaj Tswb Thoj, kuv yuav has tsis tau. Kuv has kuv tsuas has kag lub hauv paus lug li kws nws tus ntxhais has tas yog nws txiv nrug nws ua nkauj ua nraug xwb, nws txiv muab kev hlub rau nws xwb, yog txiv yug quas zog li. Es Nyiaj Tswb Thoj hnov dheev cov lug tas tus ntxhais tas Nyiaj Tswb Thoj muab kev hlub rau Nyiaj Tswb Thoj tus ntxhais, Nyiaj Tswb Thoj tus ntxhais tsis txaus sab mus xeeb ntawm rau tom tsev kawm ntawv no ces Nyiaj Tswb Thoj cia li muab Nyiaj Tswb Thoj txuj sa txu kag lawm xwb. Ib tsoom phooj ywg suav dlawg xaav saib yog li cas qhov tseeb ua tsis tau cuav, cuav ua tsis tau tseeb ib tsoom phooj ywg. Yog Nyiaj Tswb Thoj yeej yog ib tug neeg tsis tau muab kev hlub rau Nyiaj Tswb Thoj tus ntxhais no li kws Nyiaj Tswb Thoj tus ntxhais has, Nyiaj Tswb Thoj tus ntxhais no ab lam Nyiaj Tswb, Nyiaj Tswb yuav tsum muab kev ncaj ncees los mus nthuav rau teb chaws saib xwb xwb. Nyiaj Tswb Thoj tsis yog neeg ruam ruam. Nyiaj Tswb Thoj nws zoo sab muab nws txuj sa xaus, nws zoo sab tso zaj tshoob txiv xaiv los ua nws lub nteeg. Nws zoo sab nws has tas thaum cov tub cov kiv yuav rhu nws lus pam kom hlawv ib co ntawv ua ntej rau nws, tais ib co yeej khum ceeb khum ntau ntau rau nws, hlawv ua ntej mam rhu nws lus ua dlab ua qhua. Mej puas xaav tas cov lug no Nyiaj Tswb Thoj yog ib tug neeg ruam? Nqai lug no Nyiaj Tswb tham yog muaj dab tsi nyob huv lawm, mej tub puas hnov lu lug no? Hnov lu lug no ces mej tub khaws tau tas Nyiaj Tswb Thoj has Nyiaj Tswb Thoj lu lug tas kom hlawv ib co xyab ib co ntawv rau Nyiaj Tswb ua ntej koj thaum kws tsis tau muab Nyiaj Tswb lug ua dlab ua qhua, es hlawv cov ntawv no tag rau Nyiaj Tswb ces mam hu Nyiaj Tswb lug ua dlab ua qhua. Cov ntawv no yog hlawv mus rau ngab qhais dab tsi? Kuv los kuv yuav xaav tsis tau hab na, peb suav dlawg mam muab xaav. Ua li lub nplaj teb no puas tau muaj ib tug tuab neeg twg kws txuj sa tu es hlawv ib co ntawv ntau ntau rau nws es mam li muab nws coj lug ua dlab ua qhua tom qab puas tau muaj? Tsis tau muaj. Nyiaj Tswb Thoj yog thawj tug. Nyiaj Tswb Thoj yeej yog ib tug tuab neeg ntse na, Nyiaj Tswb Thoj yog ib tug tuab neeg ntse, nws has li mus xaav tau tej nuav lug tham. Vim ib puas tsav yam ces tawm tsis tau lawm ces hab muab txuj sa txu ces hab hlawv cov ntawv no. Cov ntawv no luag has tas yaj ceeb siv tsis tsim nuj los yeeb ceeb siv tsis tsim nqe. Nws yuav coj mus siv kom tsim nuj tsim nqe. Mas has nws cov ncej xais plaub ntug nuav, nws has le kom hlawv cov xyaab cov ntawv nuav. Ib tsoom phooj ywg, peb ua chaw xaav na ib tsoom phooj ywg, peb yog luag nam, yog luag nam tag tag, tub txhob nce nam. Peb yog luag txiv, yog luag txiv tag tag, txiv txhob nce ntxhais. Ib tsoom phooj ywg, peb ua ib tug qauv yuav tsum ua ib tug qauv kom yog ib tug qauv tag tag. Peb yog nplaj teb tug phab ej, peb yuav tsum ua phab ej tag tag. Ib tsoom phooj ywg, es yus txhob muab yus txuj sa txu le nuav. Yus muab yus txuj sa txu le nuav ces ib nraab yuav has tuaj tod, ib nraab yuav has tuaj tod, ib nraab has tuaj yus tug ntxhais, ib nraab has tuaj leej txiv xwb, teeb meem nws yuav tuab qhov. Yog caag Nyiaj Tswb yog leej txiv le Nyiaj Tswb tsis luag muab cov teeb meem nuav dlaws kom nthuav hlo rau teb chaws pum. Nyiaj Tswb yog tug lug dlaws, yog Nyiaj Tswb yog ib tug neeg ncaj nceeg, tsis tau muaj kev txhum txheej, Nyiaj Tswb yuav tsum lug dlaws tas, kuv tus me nyuam tsis paub taab na, has le nuav tab sis yog le nuav na. Tam sim nuav kuv muab has lug tshwm rau teb chaws noog na, yog le nuav na. No mas Nyiaj Tswb has yog nplaj teb tug phab ej. Es Nyiaj Tswb muab cov ncej xais plaub ntug no dlaws tsis tau, tus nyuag ntxhais yog yus quav yus zig na, es txab lam yus xwb, yus ca le muab yus txuj sa tu, es yus ca le yuav muab tsis tau kev ncaj ncees los has rau teb rau chaw no ces ib tsoom phooj ywg, nej ua chaw xaav na, tej zag Nyiaj Tswb Thoj yeej yuam kev lawm, yeej muaj raws le tus ntxhais has. Nyiaj Tswb Thoj has xaav npaum twg los yuav moog tsis taug le, vim luag lub teb chaws ncaj ncees, ces koj yeej dlaag tsis tau le. Ces Nyiaj Tswb Thoj has tsis xum mus nyob hauv tsev nkuaj 12 xyoos. Nyiaj Tswb Thoj has le nrhav kev tawm kom txhob tau mus nyob hauv luag lub tsev nkuaj na tsoom phooj ywg. Kuv thaam lug kuv yuav thaam tsis ntau, kuv thaam xaus le nuav xwb. Kuv txawm has tau lug puav yaav zog sib zog los kuv yuav tsis yog muab ib co lug qhov twg coj los has hab, kuv yuav tsis has saab leej twg, kuv tsuas has nkaus le kws lub hauv paug lug kws tawm tim tsev kawm ntawv hais tias yog tus ntxhais has tuaj mus ceeb rau tid. Es Nyiaj Tswb Thoj ca le hnov dheev cov lug no ces ca le fuam kev tuag ua ntej. Kuv tsuas thaam raws le kws lub hauv paug lug xwb na tsoom phooj ywg na. Lub hauv paug lug nuav kuv tsuas yog muab sau fuab cua lug hab xwb, kuv tsis muab tau ntawm leej twg lug le. Kuv tsuas yog hnov mej has ces kuv muab lug has hab xwb. Peb ua chaw xaav, ua chaw kawm, ua chaw noog, ua kev paub rau tom ntej, ua kev coj. Leej tuab neeg luag tas ua zoo ces tau zoo, ua phem ces tau phem ib tsoom phooj ywg. Yog leej twg ua zoo ces txug kawg txuj kev zoo yuav tshwm sim xwb xwb, yeej tsis dlhau txuj kev phem. Ho yog leej twg yog fuas rau txuj kev phem ces ua li kws Nyiaj Tswb Thoj has cov lug rau faus fuab cua tas ua neeg zoo tuag tsis nrov, ua neeg phem tuag has nrov. Ib tsoom phooj ywg, tuag mas lub suab nrov nrib nreeb xwb. Peb yuav tau lug muab ua chaw xaav ua chaw kawm na tsoom phooj ywg. Peb ua neej nyob peb yog luag nam luag txiv, yog luag nam luag txiv tag tag li na. Peb txhob ua ib chim ua nam ua txiv, ib chim ua nkauj ua nraug. Peb ua coj tus xwm txheej zoo li no ces txug kawg peb yuav ntsib yog txuj kev phom sij kws yuav txug yus txuj sa xwb tsoom phooj ywg. Es nyob zoo mej na, sib ntsib dlua na.